Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos devoshon di awe ta Dios tin bo man tene. I e palabra di Dios ta wòrdu hañá den Isaías kapítulo 41 versíkulo 10. No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. No desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Lo mi fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. Mi no sa si bo ta na altura ku tin un bataya entre e bon i e malu. Mi no sa si bo sa ku e enemigu ta tratando na gana e bataya ku Hesus ya kaba a gana pa ami i abo riba e krus di Kalvario. Mi no sa si bo sa ku diariamente bo ta den un guera, e guera entre Kristu i Satanas. Satanas ta bringa pa gana bo alma i na mes un momentu Kristu Hesus tambe ta bringa pa gana bo alma. Ora ku bida ta parse frustrá, tur kos ta bai robes. Ora ku bida ta inhustu, kòrda ku esei no ta e final di e historia. Ora ku e dianan ta skur i ku bo kurason ta kargá ku tristesa, kòrda ku e mundu aki ta temporal I pronto Hesus lo bini pa buska bo. El a primintí bo ku e ta bo Dios. E ta fortalesé bo. E lo yuda bo. E lo sostené bo ku su man drechi di hustisia. Laga Kristu Hesus gana bo alma awe i no entregá bo alma na Satanas. Bo sa, tin un kansion ku ta duna hopi ánimo atraves di su palabranan. Anto e kansion ta bisa asin'akí. Semper bo t'ei ban di mi, bo palabra no a faya mi, hamas bo a bandona mi, mi sa ku mi por sosegá den bo. Mi ta bai laga bo skucha e palabranan di e kantika aki i di e forma aki mi ta despedí di bo awe. Keda ku e ánimo den Señor i kòrda ku Dios tin bo man tene. Tur kos lo sali bon, semper bo t'ei bandi mi, bo palabra no a faya mi, hamas bo a bandona mi, mi sa ku mi por sosega den bo. M'a pasa den tur sorto di situashon, kaminda mi ta mira niun solushon i m'a sklama pidiendo bo intervenshon. Tin biaba responde mi preguntanan, tin biaba keda ketu sin papia mas. Ki interesante bo forma di kontesta. M'a komprondé ku loke pasa bo di shelu, bo sabi.